Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: 1993 шықәса октиабр 6 рзы Гагра араион ахы иақәиҭтәын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә. Зыԥсадгьыл ахьчара зылшаз арԥарцәа рывагылара, ацхыраара рыҭара руалԥшьоуп зегьы. Ихацыркуп Аҟәа ақалақь абжьаратә школқәа рыспартакиада. Иахьатәи амш аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҟны аҵак ду амоуп. 1993 шықәса октиабр мза алагамҭаз Аԥсны арбџьармчқәа қәҿиарала еиҿыркааз ажәылара иабзоураны октиабр 6 рзы Гагра араион ахы иақәиҭтәын. Иахьа шьыжьнаҵы Гагра иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы Гагра аҭарцәра ҳаибашьцәа иргаз раԥхьатәи мҽхакы ҭбаалатәи иааирахеит, усҟан ҩашьарада еилкаахеит ари аибашьраҿы аԥсуаа иааира шыргоз. Ақырҭқәа анхьаҵ ашьҭахь, ақалақь аҿы инхеит акәылӡтәы техникеи аџьаԥҳани. Иахьа игәырӷьаратәы, Аԥсны ԥшӡахаратәы, аҿар еиҵыҵратәы, ахшыҩбза ишьҭыхны, раԥхьатәи рыԥсҭазаара иахәаԥшны, насгьы шаҟа шьала иҿыху Аԥсны абарҭ зегьы рхамышҭуа, ҽаанбзиала Анцәа инеишьҭааит, ихәыҷы, иду, иҭаҳмадоу, зықәра неихьоугьы, зегьы-зегьы. Иахьа игәырӷьаратәы иҟалозароуп, ҳагхақәагьы шҳамоугьы, Аԥсны ҳара иаҳтәуп. Аԥсны иҭацәуп, Аԥсны ахы иақәиҭны иаанхароуп наунагӡа. Октиабр 2 рзы изыцҵаз аоперациа аан Гагратәи аихамҩа азааигәара итәаз аӷацәа шьҭахьҟа ихьацан. Иара абри аҽны Универсам ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ азааигәара ахәышәтәырҭа ахыбра аанызкылаз ақырҭуа еибашьцәа 60-ҩык ҳәынҷан. Аԥсуа еибашьцәа рымҩа иацҵо рхы хан ақалақь агәахьы. Октиабр 3 рзы 17 сааҭи 35 минуҭи рзы ахы иақәиҭтәын Гагра ақалақь. Даара иӷәӷәоуп амш иамоу. Ҳа ҳзыҳәангьы, Гаграа рзыҳәангьы, Аԥсны азыҳәангьы. Иҭабуп аҷкәынцәа иҳацхрааз, иааз, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Гагра аҭарцәразы ажәылараан иҭахеит хатә гәаԥхарала еибашьуаз 112-ҩык, зынӡа аибашьраҿы иҭахеит 237-ҩык Гаграа рҵеицәеи рҭыԥҳацәеи. Араион иқәынхо ҳауаажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари ихадараӡоу амш ҳара ҳзы, ҳраион азы, ҳҳәынҭқарра азы, избан акәзар, раԥхьаӡатәи ҳиааира ду ахьыҟалаз Гагра араион аҿоуп. Гагра араион аҭарцәра аналшаха, агәрагара ҳауит зегьы, иара усгьы агәрагара ҳаман аԥсуа жәлар аиааира ҳара ишаҳгоз, аха араион аҭарцәра аамышьҭахь еиҳа амчқәа еизганы, еиҳа ҳҽыманшәалан араион аҭарцәра аамышьҭахьоуп атәылахьчара министрагьы анаԥҵаха. Гагра араион адепутат, аибашьра аветеран Ҭемыр Гәлиа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа данрывагылаз ихыҵуаз 19 шықәса ракәын. Иара арҭ ахҭысқәа хаҭала дрылахәын. Абџьар иаҳагьы иӷәӷәа зкыз автоматқәа ԥхьаҟа ирышьҭоу ҳәа ус иӡбны ирыман аиҳабыра акомандаҟаҵаҩцәа, аха ари ашәақь излашәарыцақәо иаҳагьы ирацәаны изқәаз ыҟан, саргьы убас. Аха уи априказ изыӡырҩуадаз ҳазынгьы ҳаилаланы ари ҳақәԥаны аԥхьа инеиндаз ҳәа убас ақалақь ҳалоуп. Нас абџьарқәак ҟалеит, џьаԥҳангьы ҟалеит, иаҳагьы ҳаӷәӷәахеит. Абри Гагра аҭарцәра иаҳагьы нас ҳаԥхьаҟа аиааира ҳгаратәы убас алшарақәа, амчрақәа ҳанаҭеит. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала араион аҿы инхо аибашьра аветеранцәа 39-ҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ ҳарак рыхҵан, 53-ҩык иранашьан Леон иорден, 272-ҩык ирыҭан агәымшәаразы амедал. Ҳәарада, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа заныршьаз рхыԥхьаӡара акырӡа иацлеит. Октиабр 6, Гагра араион ахы ианақәиҭтәаз амш, наунагӡа аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы хашҭра ақәымкәа иаанхоит. Ишрымамзаауеиԥш хашҭра, аиааира аагара зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәса аинвалидцәа рассоциациа алахәылацәа есышықәса еиԥш сынтәагьы ирҭаауеит ирывыршьааз рҩызцәа рҳаҭгәынқәа. Сынтәа Гагра ахақәиҭтәра амш иақәшәеит амедицинатә еиҳәшьцәа анеибабоз аҽны. Убри аҟынтә шьыжьнаҵы ашәҭқәа шьҭарҵеит Гагра игылоу Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан. Раԥхьаӡа абри ажәылара ианалагоз аҽныҵәҟьа саланагалт агруппа итәаз. Убарҭ срыцны ажәылара иналагаҵәҟьоз ҳандәықәла, раԥхьатәи ахәы дызбеит, раԥхьатәи иҭахаз дызбеит. Сара ҩ-бинтк ракәын исымаз, ирацәангьы исымаӡамызт. Ахәы иҿаҳәара салагеит, аха сымч иқәымхошәа анызба, хәыҷык аҵысрагьы салагеит, аԥхьатәи ахәы избаз зегьы ииашаны сара сыла иабеит абџьар ркӡамкәа, алапатка зкыз, ажыга лапатка зкыз, гранатак зкыз, аҳәызба зкыз, убарҭ ракәын еиҳарак абжеиҳарак иҟаз, абри ажәылара аҽны избеит. Иахьатәи амш аназгәаҳҭо, аиааира амш аназгәаҳҭо, есышықәса абарҭ иҳацәҭахаз аҷкәынцәа, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, рҿы ҳааины абас ашәҭқәа шьҭаҳамҵакәа, иаҳгәалаҳмыршәакәа иҟамлаӡацт. Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахази ироуз ахәрақәеи идырҿиаз ачымазарақәеи рыхҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит 23-ҩык амедицинатә еиҳәшьцәа. Аҳәса-инвалидцәа рассоциациа алахәылацәеи аветеранцәеи ирҭаауеит рҩызцәа рҳаҭгәынқәа, иргәаладыршәоит аибашьра ашықәсқәа. Аԥсуа ар ирывагылаз амедицинатә баталион алахәылацәа аибашьра ашықәсқәа раан иаадырԥшуан агәымшәара. Аидыслара ахьымҩаԥысуаз адәы иалганы еиқәдырхон, ргәабзиара шьақәдыргылон аԥсадгьыл ахақәиҭтәразы еибашьуаз аҵеицәа. Иҳәатәуп амедицинатә баталион алахәылацәа рыбжьара ишыҟаз атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааз амилаҭқәа рхаҭарнакцәа рацәаҩны. Иҟоуп рҳаҭгәынқәа ирхылаԥшыша ауацәа змам. Убарҭ дреиуан Ленинградтәи аобласт Выборг ақалақь аҟынтәи Аԥсныҟа аибашьра иалагаанӡа шықәсык аԥхьа нхара ҳәа иааз Лариса Вера Лаинен. Аԥхьатәи амзақәа инадыркны амедицинатә баталион далалоит. Пицундатәи ахәбатәи абаталион аруаа дрыцын аибашьра зегьы. Аибашьраҿы илоуз ахәрақәа ирыхҟьаны лыԥсҭазаара далҵуеит 2007 шықәсазы. Аибашьра аналага дҳацын, ажәыларақәагьы ихабалак, аҷкәынцәа ахьыҟаз дала пату лыман, иԥыржәеит нас афымца, ааигәара дыҟан, контузиа лыхьт, агоспиталь дыҟазар акәын, аха иламуит, ҩымш-хымш дгьежьын дҳацын. Аҳәса-инвалидцәа рассоциациа абзоурала Аԥсны анапхгара ацхыраарала лҳаҭгәын иахаргылоуп абаҟа. Убас иааидкыланы аҳәса-инвалидцәа рассоциациа еиҿкаауижьҭеи фҩык зыԥсҭазаара иалҵхьоу амедицинатә еиҳәшьцәа рҳаҭгәынқәа абаҟақәа рхадыргылахьеит. Амра Амҷыԥҳа, Асида Малиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зыԥсадгьыл ахьчара зылшаз арԥарцәа рывагылара, ацхыраара рыҭара руалԥшьоуп зегьы. Ари атема иазкуп ҳкорреспондентцәа анаҩстәи ранҵамҭа. Аиааира амш аламҭалаз Гагратәи ареабилитациатә центр аҟны ишьҭоу аибашьра аветеранцәа ирҭааит Риҵатәи амилаҭтә парк аусзуҩцәа. Ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, урҭ арахь рнапы ҭацәны имааит. Аибашьра иахҟьаны згәабзиара уашәшәырахаз рзы амилаҭтә парк ахьӡала урҭ ҳамҭас ирыҭан ианаҭаху ахьшәашәара, ианаҭаху аԥхара аазышьҭуа акондиционерқәа 10. Аиашаз, ари зеиӷьаҭам ҳамҭоуп ара ишьҭоу рзы. Ара Габарциа сара саауеижьҭеи 20 шықәса ҵуеит, иаҭахымкәа акәыбрқәа ауп ара ирацәаны. Нас уахынла ҳзыцәаӡомызт, вентиляторқәак ҳаман, ашора ҳзычҳауамызт, егьаумызт, ара ԥсшьара акәӡам, аҽыхәышәтәроуп ҳшаауагьы. Даараӡа ҳгәы ҟанаҵеит, нас аԥсҭазаараҿы ара аҩбатәи ҳаҩноуп, аброуп ҳахьааиуа, ҳахьҽаҳхәышәтәуа. Ҳкаххаагь ҳацәартә иаҳарҵеит уажәшьҭа. Ари ацхыраарақәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа иаҳзыҟан, убри амилаҭ парк иаҳзыҟарҵахьан. Аха уи адагь даҽакы сазааҭгыларц сҭахуп сара, убра ҳа ҳтәқәа абри аусура зылшо аинвалидцәа аӡәыкымкәа, ҩыџьамкәа убра аусурҭа ҭыԥ рзырԥшаахьеит, аус руеит иахьа, лафахәы роуа, егьиуа, абас еиԥш аҭагылазаашьа бзианы ирырҭан, уи зынӡа даараӡа ҳгәы иазыхо убриоуп. Иҭабуп. Даара иаҳҭахын ари. Акыр шықәса ҵуеит. Иаҳҳәа иааӡа, 21, 22 шықәса ҵуеит абри, аҷкәынцәа абри иаҳҭахижьҭеи. Ушьҭа уннықәиогьы ухы ннықәуҵо, хәыҷык уԥсы ааивагангьы иануҭаху, ахьшәашәара анаҿоуку, иануҭаху, аԥхара анаҿоуку, убри аамҭа ҳзыҟарҵеит, аколлектив зегьы иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит. Милаҭтә парк аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Лаврик Аиба ишҳаиҳәаз ала, ԥхьаҟагьы дара ацхыраара ҟарҵалоит аибашьра аветеранцәа рзы. Октиабр 8 рзы иазгәаҭоуп аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәи аилатәара. Уи аҟны иазгәаҭоуп аминистррақәеи аҳәынҭқарратә хеилакқәеи жәпаки, иара убас иҳәынҭқарратәым аибашьра инвалидцәа рфонд ахеилакгьы рколлегақәа реилазаара ашьақәырӷәӷәара. Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра анагӡараз аҭакԥхықәра здыло аиҿкаарақәа раԥҵара. Иазгәаҭоуп иара убас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа актәи агәыԥ змоу есымзатәи ртәанчахәы ашьақәыргылара. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа адҵа аҟаҵара инапы аҵаҩит ҳазну ашықәс октиабри декабри рзы аҿар арра маҵзурахьы рнаԥхьареи, иара убас арра маҵзура зхызгаз рхы рақәиҭтәреи рзы. Ари аусмҩаԥгатә аиҿкааразы изыхәҭоу аусбарҭақәа рҿаԥхьа адҵа ықәыргылоуп. Аҟәа амшын аԥшаҳәеи Леон имҩадуи рҿы ахәаахәҭра маҷ ахь иаҵанакуа ахыбрақәа ԥхьакхоит. Абри аҩыза ақәҵара аднакылеит Аҟәа ақалақь ахадара акурорттә сезон ииасит ҳәа азыԥхьаӡаны. Амҳаџьырқәа рыԥшаҳәеи Леон имҩаду, еиҳараӡакгьы аботаникатә баҳча аган иавоу, аамҭалатәи ахәаахәҭра ҭыԥ маҷқәа зтәу октиабр мза 10-нӡа иқәыргароуп. Иара убас аусҭкылаҩцәа ирыдҵоуп иҭацәуа аҭыԥқәа ррыцқьара. Ақалақь ахадара иаднакылаз ақәҵара ианаамҭоу иахамыҵгылаз ирыҵанакуа ахәаахәҭратә ҭыԥқәа еимыххоит дара ирзымҵааӡакәа. Уи иаҷыданы ҽаантәи акурорттә сезон азы аҭыԥқәа рыҭара мап ацәкхоит. Ихацыркуп Аҟәа ақалақь абжьаратә школқәа рыспартакиада. 40-ҩык инарзынаԥшуа аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа аспартакиада раԥхьатәи амш азы еиндаҭлон аҩраҿы. Анаҩс аицлабрақәа мҩаԥысуеит артҟәацга аршәреи автомат аимыхреи аибыҭареи рҿы. Аҳҭнықалақь аспартакиадаҿы аиааира згаз далахәхоит ареспубликатә еицлабрақәа рҿы. Иахьатәи амш метрак аҩра мҩаԥаҳгоит. Уаҵәы иара убасгьы имҩаԥаҳгоит автомат аимыхра, аибыҭара. Иалаҳхуеит еиҳа ибзианы изалҵыз, еиҳа зхы гәык-ԥсык ала имҩаԥганы иалызгаз, аиааира згаз иалаҳхуеит, иранашьахоит аҳамҭақәа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлардыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит амшын еиқәтә аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Ҽынла аԥсҭҳәақәа хылоит, уахынла ақәа леиуеит адыд-мацәыс ацны. Аҳауа ԥхарра ҽынла 20 инаркны градус 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәуп, аха амш иалагӡаны хәыҷы-хәыҷла иҳаракхалоит. Секундк ала аԥшаласра изадуп 5-7 метр, жәабжьаратәла 11 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит, аҳаир қәыӷәӷәара ҳаракуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 9 градуск, ҽынла 18 градус рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 10 градуск, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 13, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 16, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 18, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 16, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 17, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 18, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҟәа аҳауаԥхарра уахынла 17, ҽынла 23 градус, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара еизадоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, амашьынаныҟәцаҩцәа амҩаҿ шәгәы шәҽаныз. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.